Ilitum Karbi akhei atum ke kangmoi kalangdang kecho akhei lapen kangmoi kalangdang kecho aphan aparta ilitum aphan han parvo kecho ke ingti pen anu rorok kecho sitame ilitum ake-ongpi do. Laso angbong pen lahai athengpi thengphrang arvo mate ahan parvo ahan amokha nanglitum tame akechini ake-ongpi do lapen ingjasemet inglong along kedo inglong aso atum labangso ahan parvo mate ingti pen anu rorok kecho ake-ongpi do. Laso angbong pen ilitum kechocho nanglitum ta chini tahai han boti pu. Ajahak atum kipu ke han kedok pu. Sitame amen ke kopuson lone, lahenlo ne amen ke havar kaprek tinsi amen ke ruda kaprek tahai. Si han boti arong nanglitum ta chini tahai. Lahenlo arong abang ke han bo-ok pulone han boti lapen ajahak atum ke han kedok pusi kipu. Nanglitum laphan kosonsi kipulo lapen amen kosonsi nanglitum ke-irlo neliphan than nangpachini ik tha. La ingti pen anu rokrok kecho ahan lo. Dokjok amatsi han kedok pu ajahak atum kipu ke lapen han boti pu kipu atum ta do. Simi nanglitum ahavar amen koson dong ke-irlo ne lapen koson nanglitum kecho akaprek ason athang ketun ahan mi pen kecho ta dolang pulote neliphan nangpachini ik tha. Arong lahei henlo. Ante pini a-vlog ke lapu-an le ingtonikok lonang, kardom.